Shalom, mejuah-juah man banta kerina, Moria japa pe ringan, salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken suplemen PA Moria guna tanggal 13 seh 19 Juli, mari ras lebe kita ertoto. Bapa si ni Surga, aloken kami kataNdu, KesahNdu si Badia ngajari ras memimpin kami, i bas kami banci ngaloken kata Tuhan. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan ogenta ibuat i bas Joel 2 ayat 28 seh 32, bagenda firman Tuhan. Wari Tuhan, kenca si e Kubereken me KesahKu man kerina kalak, anak-anakndu si dilaki ras diberu ernubuat, pertua-pertuandu ernipi, anak-anakndu si nguda denga ngidah pengenenen. I bas paksa e Kuuseken KesahKu subuk man suruh-suruhen si dilaki man diberu, ntah si diberu. I bas wari e Kubahan tanda-tanda i langit ras i doni, e me dare, api ras cimbet bagi embun. Matawari jadi gelap, bulan salih jadi megara bagi dare, ope denga reh wari Tuhan si mbelin dingen mejin e. Tapi kerina kalak si mindo penampat man Tuhan, terkelin kap, bagi si dikataken Tuhan. Kalak si Jerusalem terkelin kap deba, kasa kai kalak si Kupilih tetap nggeluh. Terjeng je ngenca pengogenta alu tema besar kesetaraan gender, tema Kesah Dibata man dilaki ras diberu, tujunna gelah Moria ngasup ngelayasi maka Dibata ncucurken kesahNa man dilaki ras diberu, si peduaken ndalanken kesetaraan gender i bas kerina dampar kegeluhen. Kekelengen ni Tuhan, sekalak penulis nuliskenca bagenda nina, gender adalah konstruksi sosial tentang perbedaan peran, kedudukan, serta kesempatan antara perempuan dan pria dalam kehidupan berkeluarga atau masyarakat, ataupun sifat yang melekat pada diri manusia, baik pria maupun perempuan, sebagai akibat dari konstruksi sosial yang dipengaruhi agama, budaya, etnis, serta politik. Dalam satu buku, Diskriminasi Gender dalam Promosi Jabatan by Mualimah dan Yusuf. Pernyataan enda payo akap kami. Sebagai contoh saja, peran orang tua bas rumah tangga. Umumna kitik-kitik nari sipahami maka tugas diberu e me erdakan, ngurus anak ras ndaiken dahin rumah tangga. Sedangken dilaki sebagai kepala keluarga si erdahin ndarami nafkah. Adi bas perspektif kesadaran gender, perihal tugas si i datas ndai situhuna banci ipertukarken. Diberu banci ndarami nafkah, erdahin bas luar domestik, nampati keluarga, dilaki pe banci kang ikut nampati pesikap jabu, erdakan ras debanna. Sabap melala kang siidah, dilaki si ndauh tabehen ia bekasna erdakan asangken diberu. Lit ka diberu enda gegehen asangken dilaki. Jagon ia naik batang kayu asangken dilaki. Artina enda me, ya, artina konstruksi, baik agama, budaya, rikut sosial, bahkan mulai kin kitik-kitik nari sekolah, enggo ikataken dilaki ndauh gegehen, ndauh hebaten, ganjangen asangken diberu. Tugas diberu hanya di rumah tangga, tugas dilaki di luar dari rumah tangga untuk mencari rejeki ras debanna. Kekelengen ni Tuhan, rikutken Kesaksin Pustaka Si Badia, maka Tuhan enda nepa dilaki ras diberu sentudu ras tempas Dibata. Ertina dilaki ras diberu seri lebe-lebe Dibata. La lit si ganjang teruken, enda banci ibandingken bas Kejadian 1 ayat 27. E maka i bas bahan PA-nta sekali enda, mulihi kita ngenehen kai si icidahken Pustaka Si Badia man dilaki ras diberu setara. Si kehadirenna tetap banci saling melengkapi sada si debanna. Kekelengen ni Tuhan, bangsa Israel i bas jaman Yoel ngenanami kiniseran erkiteken serangen bala labang ras kelegon si luar biasa. Enda banci sioge i bas Yoel 1 ayat 4. Bangsa e mengalami kelihen ibadah, mengalami kelihen, ibadah ngadi ras la lit nari pengarapenna. Maka i bas situasi si bage Nabi Yoel ndilo bangsa enda guna bertobat. Genduari erjeralah kam, dahilah aku, alu erpuasa dingen tangis, janah erceda ate. Bahanlah maka pusuhndu si getem cidahken atendu ceda. Adi uisndu saja ngenca caingkenndu, la kap bias, jeralah kempak Tuhan Dibatandu. Yoel 2:12-17. Maka inubuatken Yoel kenca bangsa e bertobat, maka pekena Tuhan kondisi bangsa Israel seh makana mehumur ka mulihken taneh ras ikuseken Tuhan kesahna man kerina kalak. Secara teologis, kekelengen ni Tuhan kai si suratken Yoel enda ncidahken relasi antara pertobaten umat ras pemulihen si ibahan Dibata. Bage pe semangat si peturah pengarapen kerna wari Tuhan si dem alu pasu-pasu, labo penghukumen. Secara khusus, piga-piga poin penting si banci siidah arah perikopta, sada lebe, kukuseken kesahku man kerina kalak. Maka Dibata sendiri nge si berinisiatif mencurahkan, tapi nguseken kesahna. Kesah Si Badia ibereken erkiteken perkuah ate Tuhan, labo erkiteken usaha manusia. Si peduaken kesahna ibereken man kerina kalak, la erdobahen, dilaki, diberu, anak-anak, kalak dewasa, pertua-pertua, anak perana, bahkan man suruh-suruhen sekali pe. Jadi la nari bagi kebiasaan si sedekah enda si nilakoken i bas padan si ndekah, Kesah Tuhan ibereken man kalak tertentu saja, e me imam, raja, ras nabi-nabi. Tapi enda Kesah Tuhan e ibereken man kerina kalak, alu la erdobahen. Berikutna, anak-anakndu si dilaki ras diberu meritaken gelarKu. Ertina, Dibata make kerina generasi guna meritaken Kabar Baik, Berita Si Meriah. Kengasupen ernubuat labo saja man anak-anak dilaki, tapi pe man diberu. Kai si ninubuatken i jenda mematahkan tradisi si sedekah enda enggo nggeluh bas kalak Jahudi, maka dilaki ganjangen asangken diberu. Berikutna, Kesah Si Badia pe isehken man suruh-suruhen si dilaki ras diberu, cidahken maka seri i lebe-lebe Dibata kerina manusia, budak ntah pe tuan, kerina ngaloken kesah i bas Dibata nari. Kai si enggo nubuatken Joel tergenapi bas wari Pentakosta, nusurna Kesah Si Badia man kerina ajar-ajar ras kalak si tek paksa si e. Kenca Yesus nangkih ku Surga 10 wari kenca si e, nusurna Kesah Si Badia. Ya, enda banci sioge i bas Perbahanen Rasul 2:1-12. Ras nubuaten Joel enda iujungi, maka arus lit kerembaken manusia ras Dibata. Manusia arus tetap ernalem bergantung man Tuhan, sabap Dibata si erdolat penuh i bas kegeluhenta. Kerna kalak si mindo penampat man Tuhan nari terkelin kap. Kekelengen Tuhan rikutken bahanta sekali enda, maka pengidahta enggo lebih terbuka, sebab jelas Tuhan la mbeda-bedaken kerina manusia termasuk jenis kelaminna, dilaki diberu, anak-anak, ntah pe dewasa, tuan bage pe suruh-suruhen. Kerina seri ergana lebe-lebe Dibata, dingen ngaloken kesah i bas Dibata nari. Alu bage rikutken tujun si pemena bahan PA-nta, banci terjawab kita, kerina Moria ngasup ngelayasi maka Dibata ncucurken kesahNa si badia man dilaki ras diberu. Dingen tujun si peduaken ngasup Moria ndalanken kesetaraan gender i bas kerina dampar geluhna. Tujun si peduaken enda kap kami si perlu irealisasiken i bas kegeluhenta, subuk bas jabu, gereja ras masyarakat. Piga-piga poin penting si perlu jadi perenungen rikutken respon kenca kita er-PA. Sada lebe, ngasup ngataken bujur man Tuhan, ras ngergai Kesah Si Badia si enggo bereken Tuhan man banta, guna kita banci ndalanken sura-sura i bas kegeluhenta, subuk sebagai ndehara nandai Moria bage pe peran si deban si dalanken kita. Caranta ngergai enggo pasti alu kita bertanggung jawab dalanken peranta masing-masing. Si peduaken, ula kita erbahan perbahanen si la adil man diberu alu membenarken stereotip maka diberu lemah. Sebagai contoh khususna bas gerejanta, walau pe radu ras sieteh kita enggo nterem pendeta diberu bas GBKP enda, tapi asum lit percakapen kerna mutasi pendeta, lit pernyataan kami la ngaloken pendeta diberu. Janah si mengheranken pernyataan enda ipeseh serayan diberu ka. Situhuna peseh saja i bas persidangen, Kai kebutuhen si niperluken runggun e, gelah banci penuhi pendeta si reh, baik dilaki ntah pe diberu. Labo nari soal dilaki diberu ertina i jenda, tapi kebutuhen runggun e. Umpamana, iarapken pendeta si reh beluh maba kendaraan, baik motor ntah pe mobil, ntah pe labo tergantung man ise pe, termasuk misalna man naras, ngasup ia ngelakoken perkunjungen sekalak saja. Umpamana, adi lakin lit je nterem perpulungen ntah pe naras ikut. Ras debanna, ras debanna. Jadi, bukan lagi bicara soal laki-laki dan perempuan, tetapi lebih kepada kebutuhan runggun e. Si peteluken, kesetaraan gender labo erbahanca turah keunggulen diberu dibanding dilaki, ntah pe sebalikna. Tapi dilaki ras diberu banci bekerja sama saling melengkapi. Kesetaraan gender ertina labo harus seri pendahinta subuk i tengah-tengah jabu, ntah pe di luar domestik. Tapi peran si idahiken e idahiken alu dem keriahen, tanpa lit beban ras keterpaksaan. Dibatalah si pengasup kam kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu, pengasup kami makeken kataNdu i bas kegeluhen kami. I bas Yesus Tuhan kami. Amin.